Les Roses Fauves, dernier roman de Carole Martinez, marraine du festival Motamo, qui devait avoir lieu en mars 2020 et qui sera reporté le 9, 10, 11 avril 2021 à Mulhouse. Des cœurs battent dans la chambre de Lola Kahn, des cœurs de femmes mortes. Le premier est de satin bleu, c'est celui de sa mère. Le plus douloureux, elle n'y touche jamais. 5 cœurs palpitent sur une étagère. Le deuxième, celui de sa grand-mère Rosa, est un pré de velours, traversé par un bourrelet de fil rose, doux comme une cicatrice. Lola le sort parfois pour le caresser et lui répétait la même phrase. Como el camino así te grande te quiero, Yaya Rosa. Le troisième, le plus réussi, est une œuvre de taffetas rouge, de fil noir, orange et bleu, un cœur nocturne en feu. Entre deux chansons en espagnol, sa grand-mère Yaya Rosa lui a parfois parlé de la folle beauté de son pays perdu, des nuits embrasées de la San Juan et de sa longue marche sous le soleil vers le nord. Mais l'histoire tournait court. Son français était maladroit, les mots lui manquaient, et elle était si mauvaise conteuse que sa petite fille ne l'écoutait qu'à peine. Les cœurs sont rangés, les uns contre les autres, enfermés dans l'armoire à 3 battants de Lola, entre le côté droit réservé aux habits d'été et celui de gauche plein des habits d'hiver. La blancheur de lin du 4e cœur est ligotée par une tige de rose dessinée à l'aiguille. Lola ne sait rien de la femme qui l'a brodé, et c'est celui qu'elle préfère. Petite, elle le volait pour le renifler. Il est rêche et elle lui a toujours trouvé un parfum familier, un parfum d'enfance et de jardin. Plusieurs fois, elle s'est endormie tenant ce cœur-là serré contre son cœur, sans savoir lequel des deux battait dans son sommeil. Des cœurs interdits reposent derrière la porte miroir, des coussins en forme de cœur, dans lesquels les aïeuls, sentant leur faim venir, ont glissé des dizaines de bouts de papier pliés où sont écrits leurs inavouables secrets. Chacune a bourré son petit ballot personnel de mots avant de le refermer à l'aiguille et de mourir légère. Le plus ancien des cœurs est taillé dans une robe noire à paillettes, mais ça, Lola l'ignore. Il est tellement usé qu'on a du mal à discerner le motif brodé en son centre. On devine un vague accordéon. Le tissu élimé, réduit par endroits à sa trame, laisse voir les morceaux de papier qu'il contient. Des cœurs de femmes battent dans la vieille armoire de Lola. Il raconte une histoire qui a commencé il y a plus d'1 siècle en Espagne, du côté de Malaga, là où la coutume voulait que les filles aînées héritent du cœur cousu de leur mère morte. Les femmes de cette famille n'avaient pas grand-chose à s'offrir, pas de terre, pas de maison, pas de bijoux, mais elles savaient toutes écrire. Elles s'enseignaient ça de mère en fille et leur cœur débordait de secrets. Un cœur bien rempli est-il signe d'une vie riche? Écrit-on davantage quand on a aimé, quand on a vécu intensément, quand on a voyagé? Comment écrirais-je mon existence si à mon tour je devais la découper en petites pages pliées, si au seuil de la mort je voulais la laisser en héritage à ma fille dans un livre interdit, enfermé dans un cœur de tissu? Serais-je plus sincère, sentant ma fin plus proche? Comment écrit-on sa vie quand on touche à la mort, tout en sachant que personne ne la lira? A-t-on envie de s'inventer une belle histoire avant de s'endormir pour de bon? S'autorise-t-on tous les mensonges? Ou au contraire, essaye-t-on de coller au réel? Que choisit-on de raconter?
Encore faudrait-il se souvenir, au moins de l'essentiel. Lola se demande si elle est faite de cette histoire familiale qu'ils contiennent et qu'elle ignore, si le sang des fables coule de génération en génération, s'il nous irrigue de terreurs fauves et de peines qui ne nous appartiennent pas, mais agitent nos profondeurs. Sommes-nous écrits par ceux qui nous ont précédés? Ah, il faudrait ouvrir les cœurs pour le savoir. On dit que le cœur d'une mère ne doit pas être ouvert, sinon malédiction. Alors par respect ou par superstition, les Espagnols se plient à cet interdit et les cœurs ne sont jamais forcés. Le cœur blanc a craqué le jour de la Sainte-Catherine, me murmure Lola. J'ai trouvé l'armoire grande ouverte et ce cœur déchiré. Et vous avez lu ces bouts de papier? Même pas dépliés, même pas touchés. Je les ai laissés tels quels sur l'étagère depuis des mois. Vous ne les lirez pas? Je ne sais pas. C'est un signe, non? Que ce cœur se déchire après tout ce temps. Pourquoi celui-là? C'est le plus vieux? Le noir pailleté est le plus ancien. Ma grand-mère Rossa est arrivée en France à pied. Elle avait rangé ces 3 cœurs-là, ceux des 3 femmes qui l'avaient précédée, le noir, le blanc et le rouge, dans un sac de toile sur lequel elle a posé la tête pour dormir pendant des mois, de peur qu'on ne lui vole son seul bien, ses racines. Elle n'avait pas un sou et ma mère est née en chemin. Yaya Rosa a accouché au bord de la route, la tête appuyée sur son sac plein d'ancêtres, et une femme inconnue entre les jambes qui lui disait de pousser, une femme dont le sourire et la voix forte l'ont aidée à ne pas renoncer. Elle était très jeune, les cœurs lui soufflaient des encouragements à l'oreille. Elle a fini par s'installer dans un village breton où des paysans l'ont accueillie. Elle a trouvé un père pour son enfant, un gentil gars qui lui en a fait 2 autres dans la foulée, et elle n'a plus bougé. Le 5e cœur, le bleu, c'est celui de ma mère, Dolores. Lola, c'est un diminutif. En vérité, je m'appelle Dolores, comme ma mère. Dolores, comme la mère de ma mère. Dolores, comme la mère de la mère de ma mère. Et bien que ma famille ait quitté l'Espagne, ma mère a perpétué la tradition. Elle a donné son prénom à sa fille aînée. Ce n'est pas vraiment le mien, puisqu'il saute de mère en fille depuis des siècles. La nuit, j'imagine toutes ces femmes placées les unes derrière les autres, prêtes à se remplacer, une longue file de Dolores, en écho à la première Dolores qu'on a oubliée depuis longtemps. Comme si mon corps vivant n'était qu'un réceptacle chargé d'accueillir toute la lignée, avec sa somme de rêves, de peurs, de folies, comme si je n'étais qu'un véhicule et que circulait à travers moi une foule de fantômes. Je suis la gardienne d'une histoire que j'ignore et qui ne m'appartient pas. L'origine de la douleur s'est perdue. Il ne reste qu'un prénom et l'héritage inquiétant et silencieux qui repose dans mon armoire. Toutes ces Dolores sont-elles condamnées à reprendre le flambeau de la douleur, à devenir la génération précédente dès que celle-ci tombe? Même mes sœurs ont donné ce prénom à l'aînée de leur fille. Avec le temps, il n'y a toujours plus de Dolores, comme si le nombre pouvait diluer la souffrance. Et nul ne se pose jamais la question du début. Comment soigner une douleur fantôme? La réponse t'attend peut-être dans ce cœur déchiré.
nous vidons le cœur déchiré, que la tige de rose brodée ne muselle plus sur le couvre-lit de soie au milieu des oiseaux fabuleux. J'aide Lola à déplier les vieux morceaux de papier qu'une petite écriture serrée noircit. Beaucoup de ces feuillets sont numérotés. Nous les empilons pour les lire dans le bon ordre, en laissant de côté ceux qui n'entrent pas dans cette chronologie décidée par l'aïeul. Mais pourquoi numéroter des pages si elles ne sont pas destinées à être lues? L'écriture est soignée, très lisible, bien que minuscule, mais quelques feuillets rédigés d'une main tremblante seront plus difficiles à déchiffrer. Les mots y sont jetés. Il y a aussi dans le lot 2 pages d'une vieille encyclopédie de plantes et un petit cœur de tissu brun. En le palpant, Lola devine qu'il contient des graines. Ce détail la bouleverse plus que le reste. Ce cœur, c'est presque un livre. No estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacernos sufrir más. Siempre fue esta la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos se encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hubo otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. ¿A qué vida tan oscura? Sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte, para mí sufrir más. Dans le cœur d'Inès Dolores. Quelques extraits. Numéro 1. De quoi meurt-on à 20 ans? Carmen Dolores m'est tombée du corps comme les autres, comme le troupeau de braillardes qui l'a suivie. Tombée du corps. Elle ne danse plus sous les eaux. Voilà longtemps que ses bras longs et fins ont été dévorés, que ses pieds ne battent plus sur les planchers de bois au rythme des guitares, que ses yeux ne me toisent plus. Mais son souvenir m'assiège, son souvenir me veille. Il est là, dans cette chambre où j'écris. Il est là, silencieux, assis sur une chaise. Je suis vieille, laide et malade, mes poumons sifflent, l'air me griffe, et je suis passée à côté de l'amour. Numéro 6. Quand Lucia, ma mère, était passée sur la route des années plus tôt dans sa robe à paillettes et qu'elle était entrée dans le jardin de l'ébéniste demander un peu d'eau, sans se douter qu'elle n'en sortirait plus, elle venait de faire l'amour avec un jeune homme sans nom qui agonisait sur le bord du chemin comme un chien. Un beau garçon aux yeux bleu pâle et au délicieux parfum de rose. Un jeune anarchiste blessé par la Guardia civile et qu'on avait oublié, là, tout souffrant dans un buisson d'épines. Presque un enfant. Il se lamentait de partir si tôt, de ne pas même avoir eu le temps de connaître le corps d'une femme, sans pour autant mourir dans les bras de sa mère. Lucia, charitable, lui avait offert sa première fois et sa dernière. Aussi, elle l'avait senti venir à 2 reprises en elle et l'avait vu mourir entre ces 2 jouissances. Elle l'avait serré si fort contre elle, pour qu'il cesse de pleurer, pour qu'il se taise et qu'elle puisse reprendre la route. Ma mère a avoué à haute voix sur un bout de papier à part, et c'est peut-être le plus lourd de ses secrets, qu'elle s'était toujours demandé si la semence qui avait germé en elle était celle du garçon encore vivant
ou celle de son cadavre, si la mort qu'elle avait donnée ne l'avait pas ensemencée, si elle n'avait pas profité de son passage pour avoir un enfant, la hija de la muerte. Suis-je la fille d'un jeune homme mort aux yeux trop bleus? Numéro 12. Dans leur chambre, ma mère et mon père avaient souvent de longues conversations. Parfois, je les entendais rire. Je me pelotonnais contre leur porte pour écouter maman jouer de l'accordéon ou chanter cette solea flamenca que j'aimais tant. Je tentais de me faire aussi petite que possible pour amasser des miettes de leur merveilleux amour. Numéro 13. Mon père aimait ma mère d'un amour insensé. Je l'ai compris ce jour où elle s'est pendue à la branche d'un noyer. Après l'avoir détachée, veillée et enterrée en silence, mon père s'est retourné contre l'arbre assassin, puis contre tous ses frères, soupçonné de donner la déraison, de glacer le cœur de ceux qui s'allongent dans leur ombre. Mais cela n'a pas calmé sa colère. Alors il s'est attaqué aux chênes aussi, et il a fini par abattre tous les arbres du jardin, frappant nuit et jour contre leurs troncs, nuit et jour, jusqu'à tomber lui-même épuisé devant le faux frêne, qui puait plus fort qu'à l'ordinaire, si fort qu'il bourdonnait de mouches et se drapait de papillons jaunes. Numéro 24. Mon jardin m'a enseigné l'amour. J'ai su devenir fleur pour attirer les bourdons. J'ai joui sous mes robes comme une rose jouit des caresses du vent, comme elle s'ouvre aux petites pattes des insectes qui la butinent. Et j'ai semé la vie sans me soucier jamais de mes enfants. Je les ai abandonnés à un père idéal qui n'était pas le leur, comme on offre des graines à la terre. Que pouvais-je faire d'autre? J'ai été élevée par un jardin. Durant des années, je n'en ai fait qu'à ma tête. J'ai entraîné les garçons qui me plaisaient dans leurs chambres, dans des granges, dans les buissons, les ruelles sombres, dans des cloaques, des draps de soie, sous des dais de velours, sur des grabats miteux. Je suis allée où me portait le vent, sans me soucier des lendemains. J'étais légère, attirée par leur corps, leur peau, leurs désirs. Je me donnais sans retenue. Mais je me lassais si vite de mes conquêtes que je les abandonnais pendant leur sommeil, en oubliant leur nom, leur visage, leurs promesses. J'étais infiniment plus libre que toutes ces grues qui me regardaient de haut en se soumettant à leur père, à leur mari ou au bon Dieu, plus libre que celles qui ne suivaient pas la voie de leurs désirs et l'écrabouillaient sous leurs talons. J'étais une femme ronce. Une seule de mes épines pouvait tuer le poète. On m'a traitée de garce, on m'a lancé des pierres, couverte d'or, traînée dans la boue et élue reine de la San Juan. Aimer est un art éphémère et léger. Après la naissance de ma fille, Carmen Dolores, j'ai quitté Augustino, à moins que ce ne soit lui qui m'ait quitté, bon, peu importe.
Toujours est-il qu'il a cessé de me hanter, de me répondre, de me chanter sa soléa à l'oreille, après que je lui ai avoué que nous avions une fille et que je l'avais donnée à Miguel. Il savait que je n'aurais pas su m'occuper d'une enfant, alors que cet homme-là, ce Miguel, qui en était fou, avait tant d'amour à lui donner, et ce parc magnifique où elle pourrait courir pieds nus. Je lui ai décrit les dentelles propres, la nourrice que Miguel avait aussitôt engagée, et la douceur de ce père-là qui la tenait dans ses bras. Miguel, ah Miguel. Miguel déteste l'Espagne féodale d'hier qui ne s'est jamais souciée de nourrir son peuple autant que les violences d'aujourd'hui. Il déteste les multiples cheffaillons, blancs, rouges, noirs, tous ces êtres qui, pour s'emparer du pouvoir, s'affublent d'une idée magnifique ou odieuse et l'agitent comme un habit de lumière en oubliant que dessous ils sont nus, qu'ils ne sont pas l'idée, qu'ils l'ont même souvent perdue en route et ne sont plus qu'une ambition démesurée poussant les hommes à s'entretuer. Au lieu de calmer le monde, il l'embrase. Pourquoi ? Par amour du feu ? Par goût du pouvoir ? Parce qu'ils sont convaincus de détenir la vérité ou incapables de céder la place ? Miguel est l'Espagne que ce petit général à la voix de fausset dessine. Miguel pleure son ami Lorca. Il pleure toutes les victimes, poètes, ouvriers, paysans, philosophes. Il pleure même les curés qu'il n'a jamais aimés. Il pleure l'intelligence. Quelle misérable farce! Les fascistes approchent au cri morbide et absurde de « Viva la muerte !» Miguel n'est pas dans le camp des futurs vainqueurs. Il a de l'argent, des amis influents, mais il est veuf d'une utopie magnifique qui a collaboré à sa propre perte. Quel dommage que Miguel n'aime que les hommes. Comme nous nous serions amusés tous les deux. Oui, nous aurions joyeusement mêlé nos carcasses. J'adorerais crever dans ses bras fins et doux, dans ses bras de jeune fille, le nez dans le creux de son épaule, là, contre son cou. Miguel prend soin de moi depuis plus de 40 ans, sans me désirer, sans me retenir, sans me reprocher quoi que ce soit. Et même les fois où je lui ai volé ses amants, il s'est contenté d'en rire. Il savait ma folie des bouquets, et comme mon plaisir se fanait sitôt cueilli. Miguel m'a épousée pour élever toutes les filles que je plantais sous son frêne, même les plus vilaines, même celles des amoureux que je lui dérobais. Il les a faites siennes. Il les a aimées comme les autres, sans préférence. Il les a toutes accueillies avec la même joie d'être père. Il leur a donné son nom, sa tendresse, sa fortune qui excuse tout. Il est bien plus maternel que moi qui n'ai jamais pu m'attacher à ces ogresses braillardes, refusant l'idée de me les coller au bout du sein. Les roses fauves poussent de nouveau quelque part. Leur parfum de chair tiède me monte à la tête. Alors que ma nuit vient, il me borde, me soigne, me lave, me raconte des histoires d'amour qu'il m'invente. Nous rions beaucoup ensemble, tout au bord de ma mort. Depuis quelques jours, il dort dans ma chambre, sur le fauteuil à mes côtés. Il ne me laisse pas le choix. Il vient en catimini pendant mon sommeil. Quand il m'entend tousser trop fort, il m'éponge le front et tient la cuvette en faïence. Si cet homme-là ne s'était pas contenté de m'épouser, s'il m'avait fait l'amour, peut-être me serais-je enracinée dans son jardin. Je dois dormir maintenant. Mes yeux se ferment, et bien que je n'ai pas tout dit encore, je scelle mon cœur dans un bâillement, je le ferme à l'aiguille. Je sais que la mort rôde. Je voudrais avoir la force de jeter un coup d'œil sous mon lit pour m'assurer qu'elle n'est pas là, tapie, à attendre que j'ai mouché la lampe pour me sauter à la gorge. J'aimerais voir cette chienne en face. Je découdrai mon cœur si je viens encore demain.
Sinon, ma petite fille, Rosa Dolores, ma préférée, se chargera de mes secrets. Ma grand-mère Inès Dolores vient de s'éteindre. Je l'ai trouvée dans son lit, couchée au milieu d'un tas de bouts de papier pliés, comme endormie, à côté de son cœur ouvert. Elle tenait ce dernier feuillet à la main. Moi, Rosa Dolores, je ne lis rien. Je me contente de finir cette page et de fermer son cœur et ses paupières. Je laisse son corps à Miguel et j'emporte son cœur sur les routes. Je referme le cœur de ma grand-mère à l'aiguille. J'écrirai un jour le mien, mais je ne sais pas broder encore. Ma mort devra attendre.